Mon mazin ou, mon anbras ou, mon anvi retourn kot ou. Mon anvi war bann zoli fler ek bann fi ki kas leker. Vizit montanny Trwa Frer, respir loder natirel. Mon anvi al bor lanmer, pran bennmer ek mon bann frer. Bwar en pti labyer fre, ekout bann son laroul. Bonzour, refleksyon pour bomaten. Pli gran lenzistis ki en imen i kapab fer, se lenzistis anver Bondye. Konm kretyen, nou tou nou konnen pour dir sa ki Bondye i anvi nou fer, nou bezwen ekout li. Me si nou pa ekout Bondye, e nou prefere viv selon nou dezir, sa se en lenzistis anver Bondye. Mon a donn en legzanp. Par egzanp, i annan en komannman ki dir nou pa devret koz lalang, ni ankouraz dimoun pour koz lalang, ni siport dimoun ki koz lalang. I annan en komannman ki dir sa, "Thou shalt not bear false witness." Me si nou pa swivre sa komannman, sirtou dimoun ki'n antre dan covenant nou Bondye, ki nou pe fer? I en lenzistis zis akoz nou pe viv selon nou dezir. Mon bann frer, mon poz sa refleksyon la pour bomaten. 2030 pli tar, 2029 kekfwa, 2028 probableman, me mwan mon pe get 2027, nou anvoy nou Prezidan State House ankor en fwa. Avan nou depouy sa bout video la, i annan en mo ki mon pou itilize pour dekrir sa ki nou tann pe dir la. Megalomanyak. I en dimoun with a psychological disorder with symptoms like delusion of grandeur and an obsession with power. Sa se meaning megalomanyak. E mwan, letan mon pe gete, tou bann dimoun dan LDS, zot egzakteman bann dimoun ki annan sa konportman konman en megalomanyak. Nou tou nou konnen eleksyon, rezilta final ti donnen le 11 Oktob 2025. Nou eleksyon ti demokratik. Prezidan Ramkalawan ti aksepte defet. Son parti in aksepte defet. E sa ti en prose demokratik. Eski ozordi, lider lopozisyon dan 8yenm Lasanble, Msye Bernard Georges, ki ti lider zafer gouvernman avan eleksyon 2025, i pe montre nou ki i le menas nou demokrasi ki zot, zot ti krwar ladan? En term i 5 an. Prezidan Herminie, ki zot ti dir pa pou mont State House, in montre zot e i ti prononse avan eleksyon, i pou monte State House. Ozordi State House i annan en manda 5 an. I ganny rekonnet lo nivo enternasyonal konman Prezidan Sesel. Ozordi, ansyen Prezidan sortan i Wavel John Charles Ramkalawan, i nepli Prezidan. I se ansyen Prezidan. Savedir i pa kapab fer desizyon pour sa pei. I napa en ladministrasyon. I dan en lopozisyon. Annou mazinen 2020. US ti perdi eleksyon, LDS ti ganny super majority, zot ti antre dan ladministrasyon avek super majority. US ti reste dan lopozisyon pour 5 an. Zot in rebuild zot parti, US, e ozordi, apre sa travay nob ki Dokter Herminie in fer ek son group, in montre pour dir i annan kalite konman en lider, in montre i kapab regroup dimoun, in montre i kapab anmenn linite, i pa pou divize, son rezilta i koz pour li menm. Seselwa in met li State House. I pa'n zis monte pran loto al asiz lo en sez State House. Okontrer, zot pou rann nou, nou pou kobe. Mon bann frer ek ser, sa i lapratik en demokrasi. Ozordi, Onorab Georges, Met Georges, lider lopozisyon, i lager avek prensip demokratik ki li ek son group dimoun i ti krwar ladan. Zot pe met lafreyer dan pep Seselwa. Eski sa bann dimoun i annan lentere pour inifye sa nasyon apre tou sa divize ki nou'n divize? Prezidan Herminie in dir son premye keksoz ki li i anvi fer, se inifye sa nasyon. Akoz ler nou inifye la, se la ki nou fer sikse. LDS pa enterese pour Sesel fer sikse, akoz zis la, sa statement ki Onorab Georges in fer, in montre i anvi nou divize, akoz se atraver divizyon ki zot, zot krwar zot pou reste la konman en parti politik. Mon pou met ankor en video, apre nou a kontinyen koz lo la. En zanmi, pa krwar nou pe al pas 5 an dan lopozisyon, sa tir dan zot lespri. Nou pe remonte e nou pou remonte byento menm. Le 7 Novanm, menm zour, menm dat, menm landrwa, ankor en lot versyon. Bann zanmi, pa krwar nou pe al pas 5 an dan lopozisyon. Sa tir dan zot lespri. Nou pe remonte e nou pou remonte byento menm. Mon bann frer ek ser Seselwa, nou kontan nou pei nou. Nou kontan viv dan lape. Fodre nou atantiv avek sa statement ki Msye Georges in fer. Msye Georges i annan en lentansyon la. Mon pa konnen ki kalite manze ki'n kwi, ki nou, nou pa konnen, me zis dan sa ki'n dir, i annan en lentansyon. E mon demann tou lotorite, mon demann pep Seselwa, mon demann nouvo ladministrasyon pour kontinyen sivre sa ki'n ganny dir e in ariv dan domenn piblik, pa Msye Sopha ki'n envante. Sa in sorti dan labous en dimoun ki pa krwar dan respe dimoun, en dimoun ki annan dan li prensip megalomanyak. Si zot la pour Seselwa, ki mannyer ou kapab dir en statement parey? Bann zanmi, pa krwar nou pou al pas 5 an dan lopozisyon. Sa i dan Konstitisyon. Si ou ganny en manda 5 an, ou vin dan ladministrasyon, e si ou perdi, ou pou dan lopozisyon pour 5 an. Akoz manda i 5 an. Alors, ki mannyer ou, Msye Georges, ou dan lopozisyon, ozordi ou le 7 ou vin fer deklarasyon parey? Ki ou lentansyon anver Sesel ek Seselwa? Eski ou pe ensit serten keksoz la? Ler mon asize, mon fer mon analozi, repons i wi. LDS pe ensit serten keksoz pour devlope. Zot pe servi dimoun pour dimoun swa revolte, swa fer dezord. Seselwa, nou pa deserve pour fer dezord. Eleksyon, dimoun in al dan bwat pour al vote. Sa bann dimoun dan LDS la, zot ti krwar zot pou reste o pouvwar, akoz Seselwa ti trankil. Seselwa in war zot merit sorti dan ladministrasyon. Akoz zot pa'n gard zot bann promes, Seselwa pa pou kapab donn zot ankor 5 an. Mannyer sosyete Seselwa pou ete tou sa lalang ki zot in koze? Lekel ki annan problenm la? Ozordi met en nouvo ladministrasyon, sa dir zot pa pou reste 5 an, ki zot anvi fer Sesel? Lekel ki zot dwa? Lekel ki zot in al fer bann gro kondisyon? Eski zot in pran larzan avek lezot nasyon ki zot pa oule aksepte pour dir ozordi zot dan lopozisyon? Si zot ti'n travay pour nasyon Seselwa, zot ti pou reste la zot. Zot ti pou la. Seselwa in war lekel ki'n travay. Kan menm US ti dan lopozisyon, Seselwa in war US in debout pour zot. Zot, zot pa'n debout pour US. Pour Seselwa, ki zot in vin fer? Parey zot toultan dir, zot in pran tou sa ki pour zot, zot in rubber stamp, zot in pas lalwa pour zot ganny bann privilez, pour zot kasyet bann byen bann spouse. In fact, ki Prezidan Herminie, premye keksoz konman in vini, i dir son kabinet antye fodre deklar zot asset, ki zot LDS, 10, 15 lo 10, dan sizyenm Lasanble, ti krwar ki tou spouse fodre deklar asset, konman zot vin o pouvwar, plis ki de tyer, zot voras, zot le kasyet tou asset zot spouse, pour ki rezon? Sizyenm Lasanble ou ti krwar, setyenm Lasanble ou pa krwar. Ki ou ti anvi fer ek sa nasyon? Si ou ti pe vin travay onnet, zis sa i ase pour Seselwa met zot deor. Zot pa'n vin ek bon lentansyon pour sa nasyon. Mon bann frer ek ser, lentansyon LDS anver US, sete pour detri US. Mon pou donn zot en lot video pour siport mon largiman. Swiv sa video. Pour US, zot pa ankor konpran. Nou konman en parti politik e nou la anndan konman bann politisyen, nou, nou anvi zot disparet lo lasenn politik. Setyenm Lasanble, le 14 Zilyet 2025, 2h41 apremidi, napa menm 4 mwan depi ki Deputy Speaker, MNA elekte pour Mont Buisson sa letan, Onorab Gervais Henrie, ti fer sa deklarasyon dan setyenm Lasanble Nasyonal. Pour US, zot pa ankor konpran? Nou konman en parti politik, e nou la anndan konman bann politisyen, nou, nou anvi zot disparet lo lasenn politik. Ankor en statement ki annan lentansyon. Zis 3 mwan, 3 semenn apre ki Onorab Henrie in dir sa, nou war lentansyon LDS ki swiv par lider lopozisyon, zot dan lopozisyon la. Ler Onorab Henrie ti dir sa 3 mwan, 3 semenn pase, zot ti an mazorite plis ki de tyer e i ti fer sa deklarasyon devan setyenm Lasanble Nasyonal. 3 mwan, 3 semenn apre ki zot in fini vin dan lopozisyon, lider lopozisyon, uityenm Lasanble, Onorab Georges, i fer sorti sa lentansyon ki zot annan, le 7 Novanm 2025, apremidi, kot ICCS. Eski LDS i annan bon lentansyon lo nivo politik Sesel? Eski zot respekte ki US i sa ladministrasyon ki'n ganny elekte demokratikman parey zot ti gannyen an 2020? US ti donn zot respe. Eski zot donn US respe? Pep Seselwa, mon le zot asize, zot mazin seryezman lo sa ki'n arive Sesel. Nou pa kapab les sa devlope, nou pa kapab les LDS vin ensit okenn vyolans dan nenport ki fason. Akoz nou, nou en parti demokratik. Overall, Komisyon Eleksyon, apre rezilta eleksyon Oktob 2020, ti donn dat kan lot eleksyon pou fer. E sa lamannman se LDS menm ki ti fer dan setyenm Lasanble, ti dir fodre nou dir kan dat prosen eleksyon. Komisyon Eleksyon pa ni dir 2029, i pa ni dir 2028, i pa ni dir 2027. Be ki power Onorab Georges ek LDS zot annan pour zot fer sa sorti ofisyelman kot Sesel ek lemonn antye in tann zot? Fodre nasyon Seselwa i fer sir, i fer sa LDS pey konsekans pour zot aksyon, sa ki zot dir. Nou, nou le lape. Nou le ki Sesel i annan, i fer sikse akoz nou bezwen linite. Ler nou annan linite, nou a fer sikse. Annou pa les LDS diviz nou. Akoz si LDS i diviz nou, nou pou war nou ankor plis ki 5 an an aryer, parski zot ti fer sa an 2020. Nou'n retourn 5 an an aryer, zot endividyelman, sa bann leaders la, zot in benefisye avek sa ki zot ti dir, zot le pran tou sa ki pour zot, e nou, nou ti viv avek fristrasyon lo semen la deor. Pep Seselwa, US i sel opsyon pour Sesel. Pas en bon lazournen. Le fauteuil n'est pas à toi, c'est au peuple. Ton mandat est fini. Quitte le fauteuil du peuple. Respecte la Constitution. Quitte le fauteuil du peuple. Quitte, quitte le fauteuil du peuple. Si tu n'as rien fait hier, tu ne feras pas demain. Quitte, quitte le fauteuil du peuple. Ce que tu n'as pas pu, tu ne le feras pas dans l'éternité. Quitte le fauteuil du peuple. My heart rejoices, Christ, in you I stand. You guide my life with your mighty hand. Through every trial, through the darkest night, your love surrounds me, fills my soul with light. Oh Jesus, my Savior, my heart is free. In your grace, I find my melody. With every breath, I lift your name on high. In your arms, my fears and doubts all die. When I am weary, you lift me above. Your mercy and your power, endless love. Your spirit flows like rivers deep and wide. In your presence, I will always hide. Joy flows within me like the morning.